Karlitang sumila rong hang piaphan kangsai kapilong jiaphan Nogao District DC aphan Bukulia Police Station OC manjit terang arideng memorandum kipajirdam. Karlitang sumila rong hang piaphan nilibara datum thorpak pen kachisong thu. Oklang cara rong along sorkar pen kilong du nawarsai kaduria jok rong arat kaningri. Thawam rong pia rong arat thorpak pen Karlitang sumila rong hang piaphan chikimu ponsi armu kachijeng asai kedeng. UDYDC atum pen rong rubatowar ke pangthir. Kempong long kacitong ajok inut abang pu apran kedamnang. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi non arjei thai bertang ton pen. Arua chiklo Niphai ke thomada por phai krei simalom wolongkomaji rusem son singing tiamir biria longpen wolongkomaji hithian Karbi Student Association atum lapen hamphang song do anatum pen Karlitang sumila rong hang piaphan ahok peta kangsai kapilong jiaphan wolongkomaji long mas rally kachisong deng ponsi son tia ke mangjong dun pen Nogao District DC aphan panongsi Bukulia Police Station OC manjit terang arideng memorandum malu pajirdam. Bangso mas rally kachisong pon along KSA wolongkomaji aro lapen hamphang song do anatum chitu ponsi penang anar mu chejeng pon kachisong along anutin placard along sitame we want justice for sumila rong hang pi pusi tok pangthek pon lapen labangso memorandum malu along kijong dun lake Karlitang sumila rong hang piaphan apran karmu datumaphan Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayan Muni Borthakur datumaphan fast track court aron pen insai si kachuklemve kabang phaphan kokthat piwek nangji pusi jongpon Karlitang sumila rong hang pia hema soraphan compensation atangka lak ingkoi sorkar hin pen rapon nangji pusi hangpon sumila rong hang pia hema sor inutaphan worenga warsai Karbi Anglong Mas Council ahin pen pipon nangji pusi chuning ridun Karlitang sumila rong hang pia men pen amit hanga rong along school ingpu pipon nangji lapen school along akumlin setami pedo pon nangji pusi pinpura lolong jongdun lapen Nogao District DC aphan panongsi Bukulia Police Station OC manjit terang arideng memorandum pajirdam lapen Karbi Anglong Mas Council kachari pon sorkar atum sitami Karbi Anglong atokanu school kavyadim pen prabjin pen kimpon pedo nangji lapen school teacher kavyadim no namat kedoan papreng pon nangji pusi wolongkomaji KSA District Committee President na kehai ajai rong chehon na hin pen pherangkya thengnu ningje pon wolongkomaji pen Wilson Terang 365 News India Sipini nilitum lada wolongkomaji lo ongdungar mu chetong pen nilitum lada songamen chipupe pin ben Karlitang sumila rong hang pi aphan nilitum justice hang pilot la penil tum la so along nitum Nogang District ADC aphan memorandum panongsi iltum da wolongkomaji along in charge mate OC aphan si ari deng siltum memorandum alobang pijir lo silalo nilitum abange memorandum long e jong da la pelo la dang nilitum bang sonpli sonpor mu jongpon si nilitum bange ke chengsi abange ala kala culprit tum han mang bange tade dependent first court track bansi alang lipan insai vek nang po las kang sai bangke lage capital punishment si pivek nang po si niltum lada ongdung pen che tong si niltum hin pen e jong pon lo capital punishment pulotang de direct lage fasi lo lage lasi laso putha bange pader de pin ben laso pini pena bong tame claim pin nang po athema pader bom lang pulotang de litum kewang jilangar ni tum same komane aning kaheno apin so tum mate akorte tum same la puson ke choklen ji phanta me alang litum aning rung rong ason po lasi lage pader de pin ben si fasi bang pivek nang po si nitum hin pen bange jong pon lo Holoni hawar thogwam rong pia rong ara thorpak pen thogwam rong pia LP school athengno along Karlitang sumila rong hang pia phan chikimo ponsi armu kachejeng asai deng pon labang so along rong asar maising rong pi diuri semson teron rada cyclem bang sar singing ti lapen ongdung rong ara tum chingrum si Karlitang sumila rong hang pia phan justice long litik ni tum sang sepu hang taram pon lapen adai ke do Prakash Borthakur lapen asopo phan prabjin pen kokthat piwek nang ji pusi pherangkya thengno hang pon lapen MLA asat lang tapak lang lablo sarkar ing nilote la soke sa bangsi ot paprang nang jipusi hangpon staff reporter Debram Kathar 365 News India Kita me sarkar tumpen thangnat tai pini bangke report paklang thelang
Abirta batai sila nugo disiplin pu bangke je lang bangke pregnant kali pu se so report paklang nang lasna so puthan tung hin kopi pu nili tum hin kadowe karbi salang dorat ni tum ki puji bangke la ke hoklo sumila rohang pi alang liphan ke noen moni bothakura tum kacholang rem awapan penu dak pen afis me alang li apia pu phan chithanam dena la pen arada de thur pangna pu kamatha ka fere pen ni si alang liphan aprana mud armud delo aprana moi armud de afis me alang la pen government atum police department atum alang litum postmortem kuri jamlo postmortem kuri first result kelong ke alang li pregnant do pu phi result long lo afis me kadowe Karbi Anglong arat solangdo tum kadowe dampet pen alang li phan pine police department tum aphi dc kapang dak thobangke alang li ke pregnant ave po alam mangini tum ning dukpik la ke isi pudate Karbi khe phan kacholang rem Karbi khe phan kelang khai jim la pen alang li phan la so similar hangpi a kes bangke bukapang samji la pen kapateme ji phan si alang li tum सरकार तुम मते डीसी तुम कामाथा पुसिनी तुम हिन बनके जोंगदाम लो Kalitang sumila rong hang pia phan nilip arada tum thurpak pen puthot kache song thu Aru Niphai ke thom Adap por phai ner kebra achitim apor malom pe chokki hola towar kok thom kache tok along pen kilometer ke thom anbak ajak kiding an Kalitang sumila rong hang pia phan justice long vek nang jila pen justice pi vek nang ji pu armu chejeng pon sikache song asai teng pon Lakha inquire upon nilip MEC constituency ka parlo chokki hola towar kok thom kache tok adim pen kilometer ke thom anbak ajak kiding mate bogijan golakhat border an armu chejeng pon si Kalitang sumila rong hang pia phan ahok akang sai ke long vek ji aphan kache song asai teng pon Bangso asai along abarim case e claim bang phu asong japo Sujit timong bilison terang lapen chesong ingtia tum ke jalin si nilip angkang aloke don lo charli ariso ejang atum pen cherap chitodun lo Aron repen Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayan Jyoti Borthakur atum Kalitang sumila rong hang pia phan kachinek kelang rempen loksi apran armudelo la sojoksi nilip angkang aloke don lo charli riso ejang atum khei chipu pe pin pen adai kitovek atum aphan kangsai vek ji aphan ki hang pedopon Lase adai ke dovek atum aphan ingsai city ke nilip arat atum takachi song dun ington dun thek thepu pherangke atheng no nang pachini dun Nilipet Moses Teron 365 News India আজি আমি লেট সিমিলার রংহাংপি আমার ভন্টিও জাস্টিস বিচাৰিছো আমাক জাস্টিস লাগিব আমাক ন্যায় লাগিব যোনটো মৰ্ডাৰ কৰিছে সিহঁতক হেং কৰিব লাগিব ফাঁচি দিবই লাগিব আমি এনেকুৱা শুনি পাইছোঁ যে সুমিলা ৰংহাংপিয়ত তাৰ গাৰ্জেনে আগত খবৰ দিয়া হৈছে তাক এসপ্তাহ পিছত নিব আহিব বুলি খবৰ দিয়া হৈছে তাৰপিছত তাৰ দাদাই যোৱা গৈছে আধা ৰাস্তাত পাই কিনি কল কৰিছে যে তাক কৈছে যে তোমাৰ ভণ্টি মৰিলে তাক সেইটো প্লেনিং কৰিহে মৰ্ডাৰ কৰিছে প্লেনিং কৰি পেলাইহে মৰ্ডাৰ কৰিছে কাৰণ কেনেকুৱা সেইটো ছোৱালী এনেকুৱা কৰিব পাৰিব জানো যে নিজৰ মা দেউতা তাক নিব আহিব এইটো আগত lason son akes ke eprang avilo pulitum pun e ba guarantee piun e mate pitek the moke injir pone e don pone era pone esupi mokoma phantong lason thak si ke choklem pone lasi laso ka choklem ke pangton dia phan hala ka choklem back a culprit the culprit must be hanged until death hala banglo tum dimanai lason lo pula tangte monofi pusame alang tum ki claim je phan awar sai long bomb po jong si pa jok plot tulongte lasi law and order aron IPC section 302 pen chenglok la phan law IPC Indian penal code pen kwano ne la phan pilo boy pit pusame non puta ilitum justice long lelang lasi moke wang jilang ani la anso se armo ilitum kachetong pen ko sonsi e prank ke wang ilitum a future ke messenger phan ma ke ilitum youth owe kimia tum si che song pon nang koko mate dam nang koko pini sitame ilitum la anso se armo si kachetong ninga podlo ate beti padhao beti bachao pu Prime Minister Narendra Modi kaninje ateng klongte where is our safety kona si safety ke dolo where is आपका वो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ कोना सी दो कगलो लसी Dokmoka Police Station ke palo langhin along ke dokor kanthi adolong along ihum tata magic la pen truck ahir ingtang rak pen ke chitong ajok inut apran kidam
Aru Niphai pli Adap porphai sirke pra achitim apor malam kopai kelang no ajong ihuk Tata Magic registration number AS02CC2337 lapen dangkrehini atrak registration number NL01L7670 kachitong ahir ingtang rap ajok inut Najir Ahmed ko abang pumate Tata Magic a handyman apran dam nang juilo apran kidam jui abang pu ahem laki Doboka town ward number 5 pusi pang thekon Abirta kirip dunlong ating ke Tata Magic abang Doboka pen han men fu hai hui bolong komaji ahithi along an ki jordunji aphansi ke bang lapen dangkrehini atrak abang ke Nagaland anat pensin nogong an nang kebar labang so long pen Tata Magic a handyman abang ke apran dam juilo anparta truck a driver handyman lapen Magic a driver sitame areng ahuke so parpik ajok Tokmoka PHC along pon pen puthot Guwahati Hospital an pon thulo lapente kitilot abang pu arpum aphan abang ke dipu DMCH along ansi postmortem aphan pon thulo Bureau reports 365 News India Dwarbaguri MSC constituency ke parlo tirutiro na rong lapen sonaram tok bia rong along UDYDC asong atum pen rong arlo towar kapang tirpon labang sosai ke klempon along anso se aprang anat kachirap kachitu anat thu ke paprang pon bom ke chia phan pura UDYDC atum chingki chithan pon lapen githanga le phan matha thera rong roba towar kai kita ke misen chia phan le matha pon hurlo nang pusi atokanu Karbi Anglong arat ke doana phanta chelang ponang jiputa local MSC phan UDYDC claim rapeda tum doan bang sosai along chithan pon Dei huri pena mos inti 365 News India Lakha ingkora phonilip MAC constituency ke parlo oklangchor arong along sarkar pen kilong dun awar sai kaduri ajani rong asor atum kaningri kopia phansi oklangchor pu ki irma oklangchor ke number alang roi along ilong alang bi hadak langa bi ta karnuk RJ ke thom so se alang bi karnuk ong aklong lang ta chichar chi labang so alang bi along kai ke ta ok pharthom jui phuna son thekpon long labang so alang bi along ki jui phuna ok lake nutheng nutun nujung hai hui a ok henlo labang so alang bi along ok ke chepalong ponji aphan bor isita pinang an atum kiri ke chepadukta long lesi ke ong amatsi la so alang bi aphan ok lang char pusi earpon koklo labang so alang bi aririsi ok lang char arong atum rong chukim ponlo kidam tang suri kresir kebra troksir kebra pho aningkan bonda hada ke do arat atum aprang ke don thong kebra pho bak do sita non kidam tang suri hini ra krehini aningkan malompen rong arat atum prat pon jai amat non ke do ke don sir ke baksi do chotlo halabang so arong along pini arni anda meari hing mate solar ta avelang kachileng atowar ta mesen avelang PMAYG ahemso edon vet kilong dun lapen bura kathar LP school ihum vet dolata do jongjong pangram susi pamanden lasi haladak arong arat atum kachuning ripon ke non prabjin penilitum oklangchor arat atum aphanang injin sora ke thekiding atum warsai nang pipon thabusi herang ke athinglo nang chuning ridun nilipen Moses-Teron 365 News India Pinia Abirta ke lapuan sekang ton iglo arni kemi kardom